네, 안녕하십니까. 혼쉐이브입니다. 오늘의 면도비누는 캐리스 버블즈의 A Midnight Dreary 라는 온전한 퍽을 제가 구입했는데요. 이 비누로 면도를 하겠습니다. 향은 아주 초콜릿, 그러니까 블랙 트러플이라는 송로라는 그 둥근 고급 초콜릿, 그런 거, 다크 초콜릿 같은 초콜릿 향이 연하게 깔려 있으면서 그 외에 이제 여러 가지 플로랄한 그런 향들이 섞였는데요. 탐 포드의 향수, 그 블랙 오키드하고 좀 유사한 그런 향이라고 합니다. 블랙 오키드 하면 블랙 오키드 하면 흑란이겠죠. 난초, 흑란. 거기에다가 일랑, 자스민, 로즈 같은 여러 가지 플로랄한 데다가 역시 트러플이나 다크 초콜릿 같은 초코향이 강하게 나는 그런 향수죠. 그와 비슷한 건데, 향 노트를 보면은 오키드, 난, 그리고 로투스, 연꽃, 또 스파이시스, 향신료 같은 그런 여러 가지 향들, 그리고 블랙 커런트, 또 블랙 트러플, 송로, 둥근 초콜릿, 고급 초콜릿, 자스민, 그리고 다크 초콜릿, 패출리, 샌달우드, 베티버, 엠버, 바닐라, 이런 달달한 그런 향들이 위로 굉장히 화사하고 달달하고 해서 굉장히 향이 마음에 드는, 제가 이때까지 구했던 캐리스 버블 향들이 다 마음에 들었는데 그 중에서 제일 마음에 드는 그런 좀 겨울에 좀 어울리는 그런 향이 아닐까 생각되는데, 문제는 이제 제목이 A Midnight Dreary, 한밤중의 그 을씨년스러움, 그러니까 을씨년스러운 한밤중이라는 좀 그런 계산 이런 제목이 든 이유가, 이 제목 영감을 에드가 알란 포의 유명한 시죠. The Raven, 갈가마귀라는 그 유명한 시, 처음 시작한 분이 이제 Once Upon a Midnight Dreary 이렇게 시작하기 때문에 그 어느 을씨년스러운 한밤중에 이제 갈가마귀가 찾아오죠. 음침하게. 그 이제 그 자기가 사랑했던 연인, 이 시인은 가난에 쪼들리고 있는데 사랑했던 연인 레노가 죽었다는 것이죠. 죽은 그 소식을 전해오면서 더 이상 이제 그녀와 추억을 할 수 없느냐 했더니 nevermore, 레노에서 or 그 끝에 라임을 자꾸 사용해서 nevermore, no more 이래서 아니 더 이상 없어, 결코 없어 이렇게 좀 을씨년스럽게 하는 그런 장편의 시인데, 그건 좀 그런 시를 오늘 좀 편집을 좀 달리해서 이제 면도하는 도중에 제가 시 낭송을 영어로 원작을 낭송을 해서 더빙을 해서 한번 편집해 보려고 합니다. 그렇게 시도를 해 보려고 합니다. 그래서 내일 하는 면도 이건 좀 새로운 시도를 하겠는데, 제가 원래는 그 드라큐라로 유명한 배우, 영국의 그 크리스토퍼 리라는 옛날 배우가 낭송한 그걸 참 좋아하는데, 그걸 참조해서 좀 연습을 해가지고 제 목소리로 더빙해서 넣도록 하겠습니다. 그래서 나머지 면도하는 장면은 말없이 진행하고 거기에 더빙 입히면서 면도를 진행하는 그런 식으로 편집하도록 하겠습니다. 그리고 면도기는 블랙 뷰티, 질레트 블랙 뷰티의 면도날은 역시 블랙으로 하죠. 질레트 7o'clock 블랙 슈퍼 플라티눔 첫 번째 사용되겠습니다. 그리고 브러쉬도 블랙 핸들로 가죠. 보어, 오메가 보어 10098 보어 브러쉬 26mm죠. 네. 프리쉐이브도 블랙으로 가죠. 큐브, 블랙 큐브, PA의 언센티드 차콜 큐브. The Raven by Edgar Allan Poe, read by Hunshaver. Once upon a midnight dreary, while I pondered weak and weary of many a quaint and curious volume of forgotten lore, while I nodded, nearly napping, suddenly there came a tapping, as of someone gently rapping at my chamber door. "'Tis some visitor," I muttered, tapping at my chamber door. "Only this and nothing more." Ah, distinctly I remember, it was in the bleak December, and each separate dying ember wrote its ghost upon the floor. Eagerly I wished the morrow. Vainly I had sought to borrow from my books surcease of sorrow, sorrow for the lost
Lenore. But the rare and the radiant maiden, whom the angels named Lenore, named is here for evermore. And the silken, sad, uncertain rusting of its purple curtain thrilled me, filled me with fantastic terrors never felt before. So that now, to still the beating of my heart, I stood debating, 'tis some visitor, entreating entrance at my chamber door, some late visitor, entreating entrance at my chamber door. This it is, and nothing more. Presently my soul grew stronger, hesitating then no longer. Sir, said I, or Madam, truly your forgiveness I implore. But the fact is, I was napping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping, tapping at my chamber door, that I scarce was sure I heard you. Here I opened wide the door. Darkness there, and nothing more. Deep into that darkness peering, long I stood there wondering, fearing, doubting, dreaming dreams no mortal ever dared to dream before. But the silence was unbroken, and the darkness gave no token, and the only word there spoken was the whispered word, Lenore. This I whispered, and an echo murmured back the word, Lenore. Merely this, and nothing more. Back into the chamber turning, all my soul within me burning. Soon again I heard a tapping, somewhat louder than before. Surely, said I, surely there is something at my window lattice. Let me see, then, what there is, and this mystery explore. Let my heart be still a moment, and this mystery explore. 'Tis the wind, and nothing more. Open here, I flung the shutter, when, with many a flut and flutter, in there stepped a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance made he, not a minute stopped or stayed he, but, with the mien of lord or lady, perched above my chamber door, perched upon a bust of Pallas, just above my chamber door, perched and sat, and nothing more. Then this ebony bird, beguiling my sad fancy into smiling, by the grave and stern decorum of the countenance it wore, though thy crest be shorn and shaven thou, I said, art sure no craven, ghastly grim and ancient raven, wandering from the nightly shore. Tell me what thy lordly name is on the night's Plutonian shore. Quoth the raven, nevermore. Much I marveled at this ungainly fowl to hear discourse so plainly, though each answer little meaning, little relevance bore, for we cannot help agreeing that no living human being ever yet was blessed with seeing bird above his chamber door, bird or beast upon the sculptured bust above his chamber door, with such name as Nevermore. But the raven, sitting lonely on the blessed bust, spoke only that one word, as if his soul in that one word he did outpour. Nothing farther than he uttered, not a feather than he fluttered. Still I scarcely more than muttered, other friends have flown before. On the morrow he will leave me, as my hopes have flown before. Then the bird said, nevermore.
Startled at the stillness broken by reply, so aptly spoken. Doubtless, said I, what it utters is its only stock and store, caught from some unhappy master, whom a merciful disaster followed fast and followed faster, till his songs one burden bore, till the dirges of his hope that melancholy burden bore, of nevermore. But the raven, still beguiling all my fancy into smiling, straight I wheeled a cushioned seat in front of bird and the bust and door. Then upon the velvet sinking, I betook myself to linking fancy unto fancy, thinking what this ominous bird of yore, what this grim, ungainly, ghastly, gaunt, and the ominous bird of yore meant in croaking. Nevermore. This I sat engaged in guessing, but no syllable expressing to the fowl whose fiery eyes now burned into my bosom's core. This and more I sat divining, with my head at ease reclining, on the cushion's velvet lining, that lamplights gloated o'er, but whose velvet violet lining, with the lamplight gloating o'er, she shall press, nevermore. Then, methought, the air grew denser, perfumed from an unseen censer, swung by seraphim, whose footfalls tinkled on the soft floor. Wretch, I cried, thy God hath lent thee, by these angels he hath sent thee respite and nepenthe from thy memories of Lenore의. Quaff, oh quaff this kind nepenthe, and forget this lost Lenore의. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of evil, prophet still, if bird of devil, whether tempter sent, or whether tempest tossed thee here ashore, desolate yet all undaunted, on this desert land enchanted, on this home by horror haunted. Tell me truly, I implore, is there a balm in Gilead? Tell me, I implore, quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of evil, prophet still, if bird or devil, by that heaven that bends above us, by that God we both adore, tell this soul with a sorrow laden if, within the distant Eden, it shall clasp a sainted maiden, whom the angels name Lenore의, clasp a rare and radiant maiden, whom the angels name Lenore의. Quoth the raven, nevermore. Be that word our sign of parting, bird of fiend, I shrieked, upstarting, get thee back into the tempest and the night's Plutonian shore. Leave no black plume as a token of that lie thy soul hath spoken. Leave my loneliness unbroken. Quit the bust above my door. Take thy beak from out my heart, and take thy form from off my door. Quoth the raven,
nevermore. And the raven, never fleeting, still is sitting on the pallid bust of Pallas, just above my chamber door. And his eyes have all the seeming of demons that is dreaming, and the lamplight o'er him streaming throws his shadow on the floor. And my soul, from out that shadow that lies floating on the floor, shall be lifted nevermore. Jar of signature aftershave splash. 네, 오늘 이렇게 캐리스 버블스의 A Midnight Dreary, 을씨년스러운 한밤중이라는 이게 에드가 알란 포의 The Raven이라는 그 갈가마귀 그 시의 첫 시작이 Once upon a midnight dreary 이렇게 시작하기 때문에 그 시에서 영감을 받았다고 하거든요. 그래서 오늘 그 시를 한번 제가 한번 낭송을 더빙을 해서 진행을 해봤는데요. 좀 색다르게 구성을 해봤습니다. 그래서 이런 시를 통해서 영감을 받았다는 그 원작의 제가 좋아하는 시였고 전부 잘 아는 시고 좀 슬픈 시지요. 그 연인을 잃은 그런 한밤중의 그런 공포와 그 절망감, nevermore, no more 하고 이제 더 이상 응답이 없는 연인의 목소리, 갈가마귀가 이렇게 전해주죠. 네, 그런 정서 한번 느껴보면서 같이 면도를 해봤습니다. 향은 초콜릿한 바닐라, 초콜릿, 또 크리미한 샌달우드, 다크, 블랙 트러플과 다크 초콜릿의 그런 초콜릿한 향과 또 바닐라, 달달한 향과 함께 플로럴 향이 풍성하게 굉장히 향긋한 어찌 보면 조금 여성적인 그런 문제인데 굉장히 제 취향으로서 굉장히 마음에 드는 캐리스 버블 제가 6개 수업이 있는데 그중에 이게 제일 마음에 듭니다. 제 취향에는 이 향이 최고로 넘버원인 것 같습니다. 예. 오늘 5분 가을 겨울 자주 사용할 것 같네요. 네, 그리고 블랙 뷰티 또 7 o'clock 블랙 슈퍼 플라티넘 첫 번째 사용 그래서 오늘은 753 순서로 이렇게 면도를 했습니다. 면도 브러쉬도 블랙 핸들에 보호 브러쉬 오메가 보호 브러쉬 26mm 10098 모델로 브러쉬를 했습니다. 네, 오늘 이렇게 함께 즐겨주셔서 감사합니다.